Nah, lo harus tahu nih, yang ini fungsinya sebagai obat luka. Kelihatan dari teksturnya. Coba ente pegang. Kasar, Beh. Guru, makan dulu. Makan dulu. Semoga ramuan yang kita buat ini berhasil. Wah, ramuan kita berhasil. Akhirnya ramuan yang kita bikin berhasil juga. Guru kenapa? Biar tegang aja. Lah, saya kira tukang es kelapa. Itu profesi dulu. Jadi begini. Semua ilmu yang aneh punya, udah aneh turunin ke ente berdua. Sekarang aneh mau ngasih aneh punya mustika. Mustika ini namanya mustika alam. Jadi ini mustika bisa merubah semua ramuan menjadi tambah manjur alias mujarab. Cuman sayangnya ini mustika cuman adek atuh. Jadi terpaksa aneh harus kasih mustika ini sesuai dengan wangsit yang aneh terima tadi malam ya. Ade tahu, ade salak. Cakep. Aneh yang lebih layak. Kalau tepung diayak bakalan jadi ragi. Cakep. Kalau lu layak, aneh apa lagi? Jangan macem-macem ente. Siapa takut? Udah. Lu berdua kagak usah ribut. Aneh bakal kasih nih mustika alam nih sesuai dengan wangsit yang aneh terima tadi malam. Aneh kasih ke Kasih, Guru. Kok ke dia, Guru? Udah, ente kagak usah marah. Ente juga aneh kasih batu. Wah, Iya. Malahan batunya ada pilihan gandanya lagi. apa itu, Guru? A. Batu kali. B. Batu ginjal. Ente mau batu yang mana? Ente nggak bisa jawab ya. Kelamaan, yaudah nih aja nih, ambil deh. Ini ada manfaatnya juga, Guru. Kagak, lumayan buat ngilangin haus. Nah, lo harus tahu nih. Yang ini fungsinya sebagai obat luka. Kelihatan dari teksturnya. Coba ente pegang. Kasar, Beh. Ada bulunya lagi. Nah, kalau ente nyaho, ini obat bisa nyembuhin berbagai penyakit dan berbagai macam luka. Kalau nyembuhin sakit hati, bisa nggak, Be? Emangnya abang sakit hati sama siapa? Ya barangkali kalau kita udah gede kan kita ngerasain sakit hati. Cie, udah siap sakit hati nih ye. Udah-udah, semua orang di dunia ini pasti bakalan ngerasain sakit hati. Babe aja sampai sekarang masih ngerasain sakit hati sama seseorang. Udah. Pokoknya lu berdua harus tahu jenis-jenis daun. Sebagai anak mat melar, lu berdua harus tahu jenis-jenis daun dari seluruh dunia. Apa fungsinya dan manfaatnya ya? Siap, Be. Udah, sekarang lo berdua pergi ke hutan. Cari daun sereh, sirih, dan binahong. Tetangga kita lagi butuh. Stok di rumah juga sudah habis. Emangnya sakit apa sih, Beh? Buang air. Gak hemat energi banget sih. Air dibuang-buang. Kebanyakan makan paku kali tuh orang. Kebanyakan makan beling. Kuda lumping. Udah. Sekarang kalian pergi ke hutan. Oke, Be. Siap. Ayo. Iya, Beh. Dadah, Be. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Beh. Salam. Sini. Ini daun binahong kan? Bukan, Bang. Ini mah daun mangga tuh, lihat tuh. Masa kayak gini aja abang kagak tahu? Ya, kagak ada namanya. Emang ciri-ciri binahong bagaimana sih? Ini nih permukaannya tuh agak licin. Nah, terus kalau dibanyak-banyak kayak gitu ada keluar cairan lengket-lengket gitu. Sama warnanya hijau tua. Nah, ini mah bukan. Oke, daun cincau. Abang mah pikirannya si perut mulu. Kalau perut nggak diisi, bisa meninggal. Udah cari yang benar. Mana? ya? Sinta. Lagi ngapain, Bang? Ini lagi nyari daun. Disuruh Babe. Oh, nyari daun buat apaan? Lalapan. Di sawah banyak tadi Umi sama Sinta ke sono, tinggal metik aja. Bukan. Ini daunnya bakal obat sakit perut. Nyari obat sakit perut di hutan, apa kata dunia? Nih, obat sakit perut yang paling ampuh. Wah, bener nih. Bagi dong. Ayo sakit perut nih. Numpang berobat ya. Wah, gitu. Ya elah, timbang numpang doang masa kagak boleh. Orang naik pesawat juga cuma numpang doang, bayarnya yang mahal. Abang ikut-ikut sakit perut. Ah, bayar berapa ya, ha? Dek, kita bukan tukang warteg. Yuk makan. Hei, Dede, ayo makan. Hah? Gendut. Babang. Aneh kasih ke Makasih guru. Andai aja itu mustika salam jadi milik gue. Pasti bakal lebih manjur nih ramuan.